Онон күндү оҕолор, эһиги Андрей Андреевич Савин аатынан Чурапчытааҕы история уонна этнография музейыгар кэлэн тураҕыт. Биһиги музейбыт 1948 сыллаахха кулун тутар 11 күнүгэр тэриллибитэ. Музей сүрүн сыала-соруга культура уонна история баай нэһилиэстибэтин түмүү, сырдатыы, тарҕатыы буолар. Биһиги музейбыт үс сүрүн хайысхалаах, ол курдук бастакы хайысхабыт этнография саалата, манна саха омугун культуратын көрдөрөбүт. Иккис хайысха айылҕа саалата уонна үһүс хайысха Чурапчы улууһун историята. Билигин биһиги музейбыт үлэһиттэрин кытта билсиһэргитин ыҥырабын. Мин Андрей Андреевич Саввин аатынан Чурапчытааҕы история уонна этнография музейын директорабын. Мин үлэбэр хамнаспар киирэр музей материально-техническэй базатын тупсарыы, музей үлэтин хамнаһын тэрийии уонна музей үүнэ-сайда турарыгар үлэлэһии. Мин бу музейга фонда харайааччытынан үлэлиибин. Ханнык да музей экспоната суох музей буолбат. Онон мин бу экспонаттары харайыынан, кинилэри учуоттааһынынан дьарыктанабын. Ол мин үлэм. Мин музейга научнай сотруднигынан үлэлиибин. Музейга баар экспонаттары уонна улууспут историятын үөрэтэбин, ырытабын уонна бу музейбыт инники сайдыытын торумнуубун. Мин экскурсоводпун, кэлбит дьоҥҥо экскурсия ыытабын, Чурапчы историятын, манна экспонаттары кэпсиибин. Здравствуйте. Мин былаана музейга, выставка уонна экспозиция туруорарга үлэлэһэр үлэһиппин. Мин бу музейга смотрителинэн үлэлиибин, экскурсия кэмигэр бэрээдэги көрөбүн уонна экспонаттар туруктарын бэрэбиэркэлиибин. Оҕолоор, музейга сылдьыы туспа быраабылардаах Ол туһунан билигин кэпсиэм. Бастакы быраабыла экспонаты илиинэн тыытар көҥүллэммэт. Иккис быраабыла музейга сылдьан сүүрэр, мэниктиир наадата суох. Үһүс быраабыла: музейга телефон хаспакка, экскурсовод кэпсиирин истиэхтээххин. Төрдүс быраабыла Диэн бу кытыйа мастан оҥоһуллар. Аа, бу чараан, ата бутугуй, ата бутугуй. Иһитэрэ, музейга кэллэххитинэ эһиги айдаарыа суохтааххыт, экскурсовод кэпсиирин өйдөөн истиэхтээххит, онтон ыйытыаххытын баҕар буоллаххытына, илиигитин уунаҥҥыт ыйытыахтааххыт. Бутугуй. Бу буоллаҕына улахан мас кытах диэн аатырар, бу буоллаҕына ыһыахха туттуллар иһит Музейга сылдьын, дойдугут историятын кытта билсиҥ.